Bormár mazé zennán niki Mandalay Division buli hoói, Mandalay Daing buli hoói zaga asé, híanottú ze PDF unutte lambat hoói sailé People Defense Force, zará niki NUG r under ot asé, Bormár janta force ókkollói, yáni military ókkollói larái gorér, hítara zasé Irrawaddy Daingor doriyar mazé boro boro jaáñs ókkolóre zasé attack goríyoré báñgi suri félaiyé. Zennán niki Mondu asé, Mondur mazé zennán niki Cueza hoó, Cueza híanor mazé zasé, híanor birisor uore Mog bagi ókkolé zasé, drone mari zasé, Rohingya ókkolóre cóhid gorí félaiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor adoror Rohingya zati bái boináin? Acá gorómor onora fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorar dua borote. Hás gorí aziyar tarík óilde 22 tarík Julai 2025. Aziyar din óilde mongolbar. Aziya onorar muntu kessú zasé Bangladecór mazé aircraft ekkán crash óiye zasé, héndilla laráir biman ekkán zasé crash óiye báñgi zasé, luksán óiye dé kessú hóbor loidde. Ar zendilla niki Mandalay mazé PDF ókkol uiththé, Bormár military jantar uldha zasé, larái goríbolla NUG r under ham goré, hítara zasé Irrawaddy doriyar mazé zasé, héndilla hámla gorí zasé, Mog bagi giya ókkol Bormár military janta ókkolor jaáñs ókkolóre báñgi félaiyé dé, báñgi suri félaiyé dé kessú hóbor loidde. Ar kessú zasé Mog bagi ókkol zasé Mondu Cuezar zendilla niki birisor uore drone mariyóre Rohingya ókkolóre cóhid gorí félaiyé dé kessú hóbor loidde. Ar hás gorí 2024 August macór mazé Mog bagi ókkole drone mariyóre zasé Rohingya ókkolóre Mondur mazé hodún cóhid goijjé ar hodún zasé gáil gorí félaiyé endilla kessú hóbor loidde. Ar zennán niki hás gorí Butidong asé, Butidongor mazé zasé Mog bagi ókkole hodún Rohingyar gór ókkol fúrai di félaiyé endilla kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorómor onora fottí zone aijjar hóbor bou lamba óileyo fursot saiban ar saiyóre video bou share mari di fottí uggwá Rohingya zati bái boináinore saibólla de ar fúnibolla cúzuk gorí diban. Onora zodi hóborore thanathaní gorí soódde óile onora kessú no buzíban, ossú zodi thanathaní gorí no soódde óile onora cúruttu lóti céc foijjonto buzíban. Ar hás gorí onorare aijjar hóbor mazé zasé detail or sáte hoó zaibou. Hás gorí onora zasé fottí zone zasé ki goríban, sai siti gorí ar zasé video ibáre zasé share mari dibo buli acá de ummid rakí. Tóile hotáre no barare aile cúru gorí. Foila first or mazé añára saiyum de, zendilla niki military janta ókkol asé, zendilla niki añáre kuk gorí félaiyé, héndilla power ore kuk gorí félaiyé, añáre thíng gorí félaiyé, thíng gorónor fore zendilla niki NUG buli hoiyóre NLD r torfóttu zasé nelaiyé, Petu, NUG buli hoiyóre National Unity Government buli hoiyóre zibá hókumot baindé, hítarar kessú PDF ókkol asé, People Defense Force, lambat hoiyé sailé, hín kessú Mandalay mazé People Defense Force zendún asé, hítara zasé Irrawaddy doriya zendún asé, híyanor mazé zasé military council or ki ókkolore, military council or boro boro jaáñs ókkolore zasé mariyóre zasé crash gorí félaiyé dé, endilla kessú hóbor faa giyé, aró mariyóre destroy gorí félaiyé dé, endilla kessú hóbor faa giyé. Ar hás gorí ho taríkor mazé óile 21 tarík 7 mac 2025, yáni 21 tarík Julai 2025, enán zasé Double MT News or mazé lekí dé héttu zana giyé. Aró Double MT News or mazé lekí dé, ekkán group or mazé, mane ekkán mazé zasé 14 wán vessel táke, héndilla asé fañssán warship táke, Y-1 táke, 12 wán zasé aircraft zasé jet táke, héndilla Mi-1 táke, 35 cán attack helicopter táke, héndilla ekkán mazé hédun táke óile sairgán foijjonto boro boro jaáñs ore zasé hótom gorí félaiyé, héen gorí lekí dé, hénnan zana giyé. Yar fore Bangladecór mazé héndilla asé zendilla niki, ya hailla hádesa óiye, 21 taríkor mazé héçe zasé ekkán zasé air force or zasé F-7 or training goré dé héndilla aircraft ekkán zasé crash óiyore, Dhaka zasé zendilla niki Milestone School asé, Uttara Dhaka, híyanor mazé zasé ki óiye, hádesa híyan óiye 1 baze 18 minit duijja time mazé eriya, cómbar din. Ar zasé eggúa manúic moijjé buli hoiyé, beci beci manúic ókkol gáil óiye buli hoiyóre, héndilla social media mazé lekaleki gorédde hénano zana za. Yar fore, ehón Mog bagi ókkolor hóbor. Mog bagi ókkole zasé héndilla yar age zasé zendún niki Mondur mazé zasé ki ókkol óiye, maramari ókkol óiye, héndilla August or 5 tarík 2024 or mazé eriya, hás goríyoré Bormar zeén niki RFA news asé, RFA midiyar mazé leké diriya, héndilla Mog bagi ókkol asé, Ruáingga ókkolore Mundu eriyattú asé, 400or uore mari félaiye, 300or uore beca beci zohóm ókkol goijjé, zeén niki doriyar hañsar mazé asé, Ogostor 5 taríkor mazé hámela goijjíl Mog bagi ókkole, héen hoiyóre asé, RFA midiya ókkolor mazé leké dé hénnan zana zar. Yar fore Butidongor mazé ódode Mog bagi ókkol asé, Ruáinggaye tákito dé, héndilla Ruáingga musolman ókkolor gór ókkol fura di félai dé, 20 tarík 12 mac 2025, hádinar thaim 4 baijjé ottór mazé, héndilla ler kuwa mani 4 lombor kuwa mare bóle gíriyoré, ítara mariyoré, oin ókkol dóra di fura di félaiye, héen hoiyóre decóitta maincé hoiyé dé héttu zana giyé, héen hoiyóre RFA midiyar mazé leké dé hénnan zana zar. Aró asé gór hodún fura diyé hoisále, háro 400 cúnto gór ókkol fura di félaiye Mog bagi ókkole, héen hoiyóre leké dé hénnan zana zar. Ar 21 tarík 7 mac 2025or mazé ódode RFA news eriya Mondur zeén niki Cueza hoó, Cuezar mazé zeén biris asé, birisor uore de asé, héndilla Mog bagi ókkole de asé, drone maijjé de ottór mazé, drone marar zoriya de asé, decóitta Ruáingga musolman ókkol, héndilla ek femilittu gura sairjon foijjonto mori giyé buli hoiyóre de asé, héndilla beca beci social media ókkolor mazé leké dé hénnan zana zar. Yar fore ehón Eraudi dhaingor mazé ódode zeén niki doriya asé, Eraudir Mandalay zeén niki PDF ókkol asé, PDF hénun de asé, ambushot boi baade military janda de asé, combine navy din asé, inore de asé, mariyóre destroy gorí félaiye sairgán foijjonto, héen hoiyóre leké dé hénnano zana zar. Aró de asé beca beci social midiyar mazé lekaleki gorér, hás gorí hoitále mor báiyain zeén niki Bormar sorkar asé, sorkar itara loiyóre Bormar zeén niki PDF ókkol asé, NUG ókkole baindé, NUG r PDF hín loi baade de bout diri loi tiyóre dehá zar. Aró NUG r PDF zendún baindé hín de asé Bormar military janda force ókkolor ulla diyé hénnan dehá zar. Hás gorí zar zar faidare, zar zar lafore tete saá de hénnano buzá zar. Kiyólla hoitále yar age zibá niki NLD accíl, NLD loiyóre military zibá janda asé, ibá loi tará ki goijjé, nirbacon goijjé, decór razar bút goijjé, híbar mazé ki faiyé, NLD ye bút fanor fore military council e de asé, añí tarár bol deháiye de asé, ítarattú hári loiyé. Hári lonor fore Aung San Suu Kyi ye tinnó ol deháiyore ki goijjé, héndilla NUG buli uggúa group bañdí faiyé. Híba de asé National Unity Government buli hábaror hókumot gorí di tará diya. Hítara Borma agagura zaga zaga PDF ókkol banaiye. PDF banaiyóre Bormar hókumot loiyóre lorái gorédde aijja 3-4 bosór foijjonto, 5 bosór foijjonto ói zargói. Kintu óileyo aijjó Bormar hókumotore maitte maitte edún bazi gorédde, kintu norom gorí no farer. Kiyólla Bormar hókumotore de military janda ókkol asé, ítarattú boro boro héndilla dec ókkol loi, héndilla boro boro force or commander ókkol loi, héndilla general ókkol loi áte de híyantu híte modot ókkol loi fare. Hás gorí ehón kessú kessú báin de asé, sóla fali goríbo de. Hóde héndilla Mog bagi kiyólla Arkanore loi faijjé no? Mog bagiye Arkanore loi no faraijjó. Kessú kessú zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkole lorasora gorédde, hon hotár uore hoilé, zendún niki Mogor fuain ókkol, héndilla Mog bagir fuain ókkol, hensong gorí de asé Bormar military jandat, héndilla fulicot, héndilla Naskat, héndilla Luntinot, zaga ba zaga tará ki ókkol goijjé, pawon goijjé. Gorónor fore lastor mazé zehón tará Mog bagi ókkolottú de asé, Bormar hókumot loi de asé, ki ulda óite mone hoór, Bormar hókumot loi lorai goitte mone hoór, tará ki goijjé, zin Mog bagi ókkol asé, ítara de asé, Mogor fuain zin asé hókumotor hamot, ítara de asé ki gorí féle, ítara loi surrender gorí féle, ar de asé ítarare ulda mariyóre, zin niki oinno koumor fuain ókkol asé, ítarare mariyóre de asé ki goijjé, ítara hádiya sippa zaga hín loi de, kintu ítara zobordos lorai gorí zaga hín loi de no, kintu zendún niki Mog bagi ókkol asé, ítara honó halotor mazé Arkanor mazé lorai gorí tiki faribó de, ar decóre loiyóre tiki faribó de, azadi faibó de, héndilla honó halotor mazé ói no fare. Kintu zendún niki Mog ókkol asé, báca Mog, hítarare honó halotor mazé tíaito no dibó. Hás gorí añárar Rohingya koumottú de asé, beci gairot gorá foribó, añárar maibonaindor bodola loibolla añárattú tíya foribó, añára fathafati no goríyore, añárar mabonaindore zendilla rep zulum goijjé, zendilla niki ottacár ókkol goijjé, zendilla niki gór bari ókkol zalai félaiye, zendilla niki añárar gura gura bacca ókkol cóhid gorí félaiye, yíayo añárattú de asé, añárar decór mazé zaiyóre táito mone hoilé, tiki táito mone hoilé, añárar dec añárattú loito mone hoilé, añárar mabonaindor bodola loito mone hoilé, añárar decór nationality bointo mone hoilé, añárattú de asé fottí ekkán hók de right lagói gele, añára fottí ekzonottú ki gorón foribó, fottí ekzonottú zasé ek hotár uore one voice hoódde bana foribó, ek abasor uore banaiyóre zasé, añáráttu yó revolution gorón, defense gorón, añárar dorhar. Kintu añárar defense sára, revolution sára honó din añárar decór azadi faiyum de hénnan dahá no zar. Híyar fore ar kessú hóbor óiye, añárar koumor bútore ehón organizationor factory ókkol kúle diyé dahá zar, héndilla kempor mazé aiyóre boro boro organizationor nam ókkol diyóre meeting ókkol gorér, héndilla aiyóre zasé maincór loi discussion ókkol gorér de dahá zar, kintu hoói no fari ítarar muúntu zaiyóre hondilla ki óibo de, tarár bálai ki óibo de, ar burai hondilla óibo de, hénnan aijjó añára hoói no farir. Acá gorir mor báiyain onorá fottí ekzone dua goríban, zaáte niki organization biyari ókkol asé, organization fújari ókkol asé, hítara zasé Rohingya koumoré ar muúntu zai bisi no fare. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.